Isak helo yang khang Nini korang kena nani Nung bai no kok shai tong nani Tong bong tabuk mokol fio gay bong Kedak muk kerai kebagai mano Ocean yang hai ke kadi Ano bini shampili choki Jara berkai mo ano teramo Nini Aishan Nini Gana Isak helo yang khang Nini pogrog wan chuk nani Ang sharig yang bai ma